Duh, né to cening pianak bapa pada ajak makejang. Nah, wit uli jani jalan-jalan jumunin malajahang padéwékan. Awak lekad suba kali. Yaning inargamayang bapa di pelengan buka jani cening, idepang né jani I Déwa lekad, majumua I Déwa malajah suba menék keli. Tiru, tiru, kepatutan. Ada lantas ané madan Pertiwimba malaksana patut, nah, ta sandang tiru, ta sandang anggon tetuladan. Sastrané ya anggén suluk. Ada marupa daging-daging sastrané makejang mungguh ditu ané patut-patut. Duh, nyén anggon I Déwa sesuluh cening. Nyuluhin ragané makejang. Sastra agama totonan tuah anggon nyuluhin teri kaya wah manah I Déwané, kritipan keneh, kritipan baos maka miwah laksana. Ala becik sastrané ditu majarang. Tri kaya wah manah ané patut, tri kaya wah manah ané kaon, makejang kasinahang ditu di daging sastrané, ditu nyén cening ngalih ané madan Pertiwimba. Sastra mawak widi wasa. Ning jegég bagus pianak bapa. Sastra totonan cening pinakayang Ida Sang Hyang Widi nyekala. Anggon maka sahi sahi. Yaning inargamayang bapa ngraosang cening sastra totonan pinakayang suluk, pinakayang meka anggon nyulukin padewekan. Nglanting ditu pang melah. Maka jantenan nyen cening di sajeroning daging-daging sastrane. Mula ditu nyen cening Ida hajah ngantungang padewekan ceninge pang sida malaksana patut. Lemah peteng Ida sungsung. Ulih kengken jeban cening mataki-taki pang setata, lemah katekaning peteng, ngulikin sastra nyungsung Ida Dewi Saraswati. Mabrayone mawa desa. Len katekaning sastra jani ada buat pawarah papune. Dikalaning cening mabraya kanti apa buin makrama desa, makrama banjar. Eda jai damarekak maka kakan peteng. Pabesen bapune sing ada len nyata cening. Da nyen cening makrama desa jail. Jeg iju-iju ngae rusuh, merekak, lekik sing dadi to cening. Da iri-iri di mana Nah, jani buin palet pabesen bapune cening, makrama desa sing dadi nyana cening ngelah keneh iri ati. Bag-bag mama ne impasi. Bogé totonan, sandang-sandang impasi. Eda déwa mami suna. Apa buin nyén lantas cening makrama désa? Nglarang ané madan Raja Pisuna, duh Déwa Ratu Agung. Duh sandang pesan kelidin nyén ta cening. Eda aku ngaku weruh. Bin abesik nyén ta cening, né sanget pangidih bapané to. Duh pesan nyanan cening ngaku-ngaku tekéning déwéké sakti, déwéké ririh, duh kelidin sing dadi ta cening. Rejanina wisia. Yén té lantas cening malaksana bogbog, malaksana momo iri ati, sinah, jati pesan nyén cening gumanti mangguh ané madan wisia. Manggiha weci panas bara. Maring raga. Asing-asing manusané ané kaliput tekéning momo angkara, iri ati, duh tuah panes para maka urip ipuné cening.